اللهم اجعلنا من التائبين. اللهم اجعلنا من المنيبين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa klik subscribe, like, dan lonceng notifikasi untuk mendukung channel ini agar terus menyiarkan syiar Islam. Bék hanya sekadar acara-acara peugawoe. Peue nyang ingin tanyoe cok bak Nabi untuk perayaan Maulidur Rasul? 11 boh sifeuet Nabi, karakter Nabi nyang harus tacok lé geutanyoe sebagai umat untuk taterapkan di dalam kehidupan. Pertama, umat Nabi geutanyoe harus taturuti bak Nabi jujur. Dit na peunteng jujur? Peuntengnya jujur, peurumoh akan jeuet keu malapetaka keu lakoe apabila peurumoh hana jujur. Lakoe akan jeuet keu beuncana keu suami, keu istri, keu peurumoh meunyoe lakoe hana jujur. Aneuk akan menjadi neraka dunia bagi yah, bagi ma, meunyoe aneuk hana jujur. Maka tatanan pertama, tuntutan yang diajarkan oleh Nabi yang ingin tarayakan, ingin takutip dan taimplementasikan dalam kehidupan geutanyoe adalah bahwa Nabi geutanyoe jujur dan geular Al-Amin, terpercaya, nyan han meurumpok tajak sikula walau abéh S. Hana profesor doktor nyang meurumpok geular terpercaya. Hana. Profesor Doktor Agus Suwandi, MD, MN terpercaya, hana. Al-Amin arti jih jujur, terpercaya, nyoe harus tacok bak Nabi geutanyoe. Ha. Yang kedua, Nabi geutanyoe mi baik hati. Peue baik hati? Arti baik hati berarti antara laén geutanyoe bék iri, bék dengki, bék cemburu kelewatan. Cemburu kelewatan nyan hana baik hati mi jih. Keu lakoe geuyue cemburu, keupeue tacemburu keu lakoe? Supaya lakoe bék lagée lakoe iték. Lakoe keu peurumoh geuyue cemburu, pakon keupeue geuyue cemburu? Supaya bék meujampu saham. Bék watée lahé geulinyueng hi Mae, aki hi Siaman. Geuyue cemburu keu lakoe supaya bék meujampu saham, tapi bék sampai kelewatan. Meunyoe ka kelewatan, nyan ka jeuet keu peunyakét. Nya, na deungoe Kak Mah? Hai Kak Midah, na deungoe? Kak peue na lom nyan? Nyang keulhée nyang harus tacontohkan bak Nabi, mi Nabi malée, peumalu. Ureuëng jiteubiet ceumeucue, pakon mi, pakon? Ha? Hana malée. Lakoe droeneuh geujeuet u rumoh ureuëng inong laén, pakon? Hana malée. Droeneuh neuteubiet meuupat keu gob, pakon? Hana malée. Karena hana malée nyoe kheueh urat malée hana lé, ka putôh, muka ka lagée tembok. Hana meurasa lé, malée hana meurasa lé. Nyan mi Nabi hana diinginkan umat lagée nyan. Tapeuduek mulod nyang lagée nyan rupa, tameungaku lôn, lôn umat Nabi, lôn peuduek mulod ubé-bé raya manok ngon saboh geurupoh. Iya, nyan tameungaku droe teuh umat Nabi, Nabi hana geumeungaku tanyoe umat, beutôi. Tanyoe mi, tanyoe bangga that, that jai ka simanok karena tameungaku droe teuh umat Nabi. Nabi hana geumeungaku tanyoe umat. Maka geutanyoe beuna malée teuh. Geutanyoe ka tuha, ka tuha mantong pakai bajée body fit. Body fit, meudaoh mi body fit. Iluweue nyang ilok dalam punggong nyan, nyang body fit keuh. Nyang 'oh watée tatoh geuntot-geuntot hai teubiet, am, tu. Nyan geutanyoe ka tuha mantong meunan, nyan berarti tuha hana malée keuh. Ka tuha meuwét-wét bak jalan, iôk ka lagée nini pelet, hana malée cit, hana tôb jilbab. Geutanyoe beumalée teuh. Nyoe leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha nyoe lagée nyoe ngieng kan, nyoe teuh lôn ngieng lé likot-likot nyoe hana treb-treb lé nyoe. Geutanyoe masa donya nyoe harôh tapeusiapkan droe teuh beuhi ahli syeuruga geutanyoe. Nyoe lôn kalon inoe pat dari hinoe nyoe sampai trok keudeh. Nyoe meusidroe hana hi nyoe. Meusidroe hana hi. Hana hi peue? Hana hi ahli syeuruga. Mai droeneuh teungku, ilôn saba keu droeneuh. Man supaya ngon hi harôh tapeuhi. Kiban cara tapeuhi, pajan taneuk ikot malaikat meunyoe hana tatinggai untuk ikot Iblih. Maka meunyoe reuncana ikot malaikat, tinggalkan Iblih. Meunyoe reuncana tamong syeuruga, tinggalkan amalan neuraka. Meunan jih mi. Peue? Hai, tajak lé keu poh 11. Peue kasét, peue kasét, mi, ya? Upoh kan? Ha? Nyan meunan jih nyoe. Jadi geutanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe mi ka, buka keuh meunyoe ka teulat ka keuh kasét nyoe. Meunyoe ka dit nyoe umu ka abéh watée mi, bék lé dok mi, bék ka ingat. Maté nyoe mi kon hana teuntée mi. Meunyoe aneuk muda, aneuk manyak lagée nyoe jeuet lah lalée-lalée droe ngon lagu India lagée bunoe Maisel. Tune margaesi. Aja mujikom, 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 mujiko, jiko, jikom, mujiko, he, agae, pi, akana, memele, pi, asim, mader. Sambung, sambung lom. Na, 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 hi carukan. Meunyoe aneuk manyak nyoe jeuet lah mi peulalée droe ngon ata-ata lagée nyan, geutanyoe ka abéh watée mi, ka abéh watée geutanyoe. Maka oleh karena hai mi geutanyoe ka abéh watée, bék lé balalée geutanyoe bak atra-atra nyang hana peureulée. Sifat Nabi lé bunoe nyoe pih hana sempat lé lôn peugah bahwa na 11 boh nyang harôh taturuti bak Nabi. Jujur, baik hati, rendah hati, selalu membalas keburukan dengan kebaikan, tidak memberatkan orang lain, peue lom roh, baik lalu, hana pih hana tinggai lé untuk baca buku lom. Nyang keuh sabab ka neupeugah kaseb, jadi ka gadôh konsentrasi, ka gadôh ingat. Aku untuk thon ku tak panjang-panjang ijak lôn peugah sambung lom. Lôn peugah mi kan, dari peue nyang ka lôn peugah nyan. Geutanyoe ka tuha-tuha nyoe, beuinsaf, beusadar. Beusadar droe teuh bahwa udeb nyoe hana seulamanya mi. Oleh karena udeb hana seulamanya, jangan sia-siakan, umur terus berlalu. Nyang meunan keuh lagu. Bék tasia-siakan udeb nyoe. Dalam donya nyoe mi, dari sifeuet Nabi nyang 11 boh nyan geuyue contohkan, ureuëng nyang paleng beurhak geutanyoe beubakti keupadanya adalah nyang peurtama na kheueh ibu ngon bapak. Droeneuh malam nyoe mi ka ihôi nek memang lé manyak nyan. Droeneuh malam nyoe memang ka ihôi mak lé awaknyan. Tapi beusadar neuh bahwa droeneuh peureunah na, peureunah jeuet keu aneuk, nyan nyang beutôi. Malam nyoe droeneuh ka ihôi nek, ka ihôi mak lé manyak nyoe. Beusadar neuh bahwa droeneuh peureunah jeuet keu aneuk dan na mak na nek. Beuneuingat ata nyan. Ureuëng nyang paleng beurhak tabalah jasa lé geutanyoe na kheueh mak ngon yah. Mak ngon yah peureunah geutigom tamé. Bak watée jameun hai mi geutanyoe mantong tamat SD atau barô tamat TK dan tamat SD, peureunah geutigom tamé. Kareuna geudeungoe geutanyoe taklik ipat i luwa meutigom aspal bak tameurunoe lhôi tangieng. Bak dapu teungoh geumagun hana geureumpok cok jilbab, hana geureumpok sôk bajée, ngon bajée dalam nyan meutigom tamé geuplueng keu bak jalan geucok geutanyoe. Ma ngon yah nyoe bidadari nyang hana sayeuep nyang Allah kirém keunoe donya nyoe untuk geutanyoe. Ma ngon yah nyoe malaikat peulindong nyang Allah kirém siap meulindungi geutanyoe di saat dan kondisi apapun. Ma ngon yah. Mulianya ma ngon yah, sampai syeuruga geutanyoe geugantongkan iyup tapak ma. Nyak, Halo, halo. Nyak. Beudeungoe. Mak ngon yah. Mulia mak ngon yah sampai syeuruga geutanyoe. Ai, nyoe, ci ni jak lam pageue deh. Dek, dek, adek, keudeh ujong malée lah. Keudeh. Kiban. Meunyoe duek hinoe bèk karu, atawa keudeh ujong malée likot ju beuh. Mak ngon yah, mulia mak, mulia yah sampai syeuruga geutanyoe geugantung iyup tapak ma teuh. Nyan ban mulia ma. Beurharganya ma sampai ridha Allah geukaitkan bak ridha mak, ridha yah. Meunyoe mak ngon yah ridha, beurati Allah ridha keu geutanyoe. Beusadar neumi eu. Beusadar neunek eu, walau uroe nyoe malam nyoe droeneuh ka ipeunek, droeneuh ka ipeumak, bahwa droeneuh peureunah na mak dan peureunah na nek. Neuingat nek-nek mak-mak nyan nyang ka hana lé. Apalagi mantong na. Beutaingat kasih sayang mak saat-saat geubesarkan geutanyoe mak eu. Saat-saat geupeusikula geutanyoe mak eu. Beutaingat jasa-jasa nyan. Beutaingat cinta mak nyan beutaingat. Mak ngon yah seulalu siap dalam kondisi geutanyoe apapun. Bèk sampai watèe jameun geutanyoe mantong ubit. Watèe mantong manyak, nyoe jaroe nyoe, watèe saat luka mantong, geumita ubat uroe malam sampai malam han teungeut, han teungeut, geumita keunoe han puléh bak apotik nyoe, geumita bak apotik jih. Tapi teunyata, watèe ka rayeuk di jinoe, jaroe nyoe puléh, ngon jaroe nyoe talakèe tampa ma teuh. Watèe ubit geutanyoe jameun aki luka, gohlom puléh luka nyan mak geutanyoe han teungeut malam. Yah geutanyoe han geujak keureuja. Hana geujak mita pèng geujaga geutanyoe hana i rumoh, tapi teunyata ngon watèe rayeuk geutanyoe ngon aki nyan talakèe sipak yah teuh. Ngon aki nyan tasipak aneuk batèe watèe mak teuh. Ngon aki nyan tasipak aneuk bak puna geukheun, kayèe watèe mak teuh. Dosa-dosa masa lalu nyan. Tabuka mata até, tatôb mata ulèe, taduek taheuning cita, tareunung peue ka tapeugah droe. Mak geutanyoe uroe nyoe hana lé. Yah geutanyoe memang hana lé kadang inoe. Bak geujaga geutanyoe i rumoh sakét mi eu. Mak geutanyoe, watèe geutanyoe sakét jameun hai nek, watèe ubit mantong, watèe umu SMA neukuliah, watèe umu mantong SMP. Bak geujaga droeneuh sakét i rumoh sakét sampai sakét droe. Bak geujaga droeneuh cirét i rumoh sakét sampai cirét droe. Oh watèe geujaga droeneuh i rumoh sakét, gobnyan tinggai seumayang. Bak geuwujudkan supaya ngon na pèng geujok keu droeneuh neujak kuliah sampai geutunda-tunda jak haji. Hana geujak daftar haji, geupeubloe blang geupeukuliah droeneuh, geupeubloe leumo geujak jok droeneuh bak beuet. Hana geuteumpok jak haji, gobnyan ka meuninggai, haji hana geujak. Nyoe jinoe mi malam nyoe. Malam nyoe mak droeneuh ipat lam kubu. Geusiksa lé malaikat kareuna seumayang nyang tinggai watèe geujaga droe i rumoh sakét. Geusiksa lé malaikat kareuna haji nyang geutinggai watèe hana geujak kareuna pèng abéh bak geujok keu droe. Peue na ka nyang ka neukirém keudéh. Gobnyan geusiksa, geugeudam-geudam, geucah-cah lé malaikat idéh ngon tungoe malaikat hana teunoh kiban cara geupeugöt roh mak, roh yah droe. Droeneuh mantong udép hinoe donya, peue nyang ka neukirém untuk neubantu gobnyan. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka watèe neupeugöt mulod nyoe lagèe nyoe rupa, neusie manok jeuet 11 pha, neukhauri manok boh manok jeuet lhèe boh, neuniet keu ureueng chik neubeu beutrok keudéh, weueh that, weueh that. Apabila tanoh blang nyang geukeubah mandum abéh keu droeneuh bak neutuka-tuka honda barô. Apabila lampôh nyang geukeubah abéh keu droeneuh bak neujak tes nyoe, tes jéh, tes PNS, le that tes. Abéh bak neubayeue-bayeue kredit Cosmos, kredit, peue na ikheun kredit kulkas, kredit moto, kredit Honda, kredit bajèe. Lampôh nyang geukeubah, tanoh blang nyang geukeubah abéh keu droeneuh, gobnyan geutheun tungoe malaikat ipat. Tatanyong bak droe, peue nyang ka kupeuabéh atra gobnyan dan peue na ka nyang kukirém keudéh, tajaweueb keu droe. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syurga geutanyoe geugantung iyup aki mak teuh. Meunyoe mak geutanyoe lam neuraka, na pat tacok syurga? Mi. Syurga geutanyoe iyup aki mak teuh. Mak geutanyoe lam neuraka. Na wajar tanyoe tamong syurga? Hah? Hoi. Syurga geutanyoe iyup aki mak. Mak geutanyoe lam neuraka. Na wajar tatamong syurga tanyoe? Hana wajar, mi. Hana wajar. Maka neupastikan, mi, dosa mak nyang ka geukeubah dum. Hana geuseumayang, hana geureumpok seumayang. Yah mi bak watée jameun, yah droe di jameun. Oh, watée geujak mita eungkot, eungkat eungkot. Lorong-lorong sot nyang geutamong, lorong-lorong sot ék geutamong, tiep uroe ék geutamong. Peukeuyeut ék geutamong lorong-lorong sot? Karena na roh droe teungoh geupeurayeuk bak watée nyan. Mak ék geupingkui dari beungoh poh 8 sampai poh 12 cot uroe. Ék geupingkui dari poh 2 cot uroe sampai poh 5.30 seupôt. Geuseumula gak leupah seumula, geupeusapat péng, geupeusapat péng. Peukeuyeut ék geujak tiep uroe? Karena na droe bak watée nyan di rumoh teungoh rayeuk. Peureulée keupedulian mak, maka ék geujak. Gadôh rasa sakét karena na droe. Gadôh rasa deuk. Hana terasa deuk di saat deuk. Hana terasa malée di saat gobnyan wajar untuk malée. Gadôh malée mak bak geujak meukat atra-atra hana wajar. Karena na droe teungoh geupeurayeuk. Maka mak ngon yah siap dalam segala kondisi untuk geupeuudeb geutanyoe. Sampai ma siap maté, nyang peunteng geutanyoe beu-u. Ma siap maté geutanyoe beuudeb untuk deuh keunoe donya nyoe. Putra bakti nyang ka takirém sampai óh malam nyoe. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yah memang hantom pernah geupeuab bu. Tapi ma jeuet geupeuab bu karena yah ka awai geubloe breueh. Yah memang hantom geupeusok bajée saat aneuk jak sikula. Tapi ma jeuet geupeusok bajée karena yah ka awai geubloe bajée. Yah memang hantom geupeupiep susu. Tapi ma jeuet geupeupiep susu, jeuet geupeuboh susu, geulawa susu karena yah ka awai geubloe susu. Ma yah memang hantom geupeugét bu gureng keu geutanyoe. Tapi ma jeuet geupeugét bu gureng karena yah ka awai geubloe kosmos, ka awai geubloe gas, ka awai geubloe breueh, ka awai geubloe bawang, capli bawang sira asam. Yah memang hantom geujak intat geutanyoe untuk jak sikula. Tapi ma jeuet geuintat tanyoe jak sikula karena yah ka awai geubloe Honda. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka syurga geutanyoe na iyup tapak ma, gunci syurga na bak ayam. Syurga na iyup tapak ma, kunci syurga na bak ayah. Maka hai mi, lagée ukuran droeneuh gét keu ma neuh, ukuran nyan kheueh aneuk droeneuh akan gét keu droeneuh. Beuyakin na? Neupatéh, neupatéh, neupatéh. Ukuran droeneuh gét keu mak ngon keu yah neuh, ukuran nyan kheueh aneuk droeneuh singoh akan gét keu droeneuh. Meunyoe jinoe droeneuh hana gét keu mak ngon keu yah neuh, maka peutanda aneuk droeneuh kheueh akan hana gét keu droeneuh. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka meunyoe mak ngon yah hana lé, meunyoe na geukeubah hareuta neuteuboh gobnyan dari nuraka mi. Meunyoe na geukeubah péng watée meuninggai geujameun geukeubah rekening nyoe rekening jéh, geukeubah lampôh, geukeubah neuheun, geukeubah eungkôt dan sebagainya, geukeubah toko-toko, neuteuboh gobnyan dari nuraka deungon hareuta nyan. Meunyoe sayang keu gobnyan. Meunyoe hana hareuta geukeubah, ngon hareuta droeneuh mita, neuteuboh gobnyan dari nuraka. Keutanda sayang keu mak, keutanda sayang keu yah. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua droe ngon iduek bak saboh teumpat teungoh didialog. Dalam dialog nyan tiba-tiba trok telepon. Watée trok telepon nyoe, ibot ikalon. Watée ikalon, meutuléh mamaku. Icok ipeuduek lom. Disambong dialog, Kira-kira 2 minét kemudian su lom telepon. Icok lom ikalon, mamaku memanggil. Ipeuduek lom. Ipeugah haba lom, 2 minét kemudian su lom telepon. Ikalon mamaku, ipeuduek lom, ikheun lé ngon, kadang peunteng, beuet lé. Iseuôt hana peue, hana peunteng, eunteuk jeuet lôn telepon keulayi. 2 minét kemudian imeusu lom, iteukom telepon lé ngon jih, diangkat ijih peugah haba. Watée ipeugah haba, "Halo, Mak, peue na?" "Neuk, lôn rindu that keudroe keuneuk. Kawoe neuk siat keunoe." Iseuôt lé jih, "Mak, lôn hanjeuet lôn woe, Mak. Lôn sibok lôn, Mak, inoe, hanjeuet lôn woe." "Neuk, meunyoe hanjeuet kawoe ramé-ramé, kawoe droe keuh mantong, Neuk. Bék kapuwoe ureuëng inong, meunyoe jeuet kapuwoe aneuk keuh mantong." "Mak, hanjeuet, Mak. Nyoe kon akhé thon, lôn le that tugaih, Mak, hanjeuet lôn woe." "Neuk, rindu that lôn keudroe keuneuk, eu. Meunyoe hanjeuet kawoe treb, Neuk, hanjeuet kapuwoe aneuk, kapuwoe, kawoe droe keuh mantong." Iseuôt lom, "Mak, lôn hanjeuet lôn woe, Mak." "Neuk, meunyoe kawoe mantong untuk kukalon wajah droe keuh mantong, bék kaéh lé inoe rumoh lôn, Neuk, jeuet cit. Óh lheueh kakalon, óh lheueh kukalon droe keuh, kabalek laju, Neuk, eu." "Mak, lôn hanjeuet lôn woe." Thét ipeulon. Lheueh jipeulon telepon nyan, dialog dilanjutkan. Watée dilanjutkan dialog nyan, selesailah dialog berakhir, dibeudôh ngon jih di woe rumoh, dibeudôh jih itamong keudéh u dalam. Dalam dialog-dialog nyang panjang nyan ngon jih bunoe kon seulalu itanyong bak ngon nyan, "Hai, idroe keuh peue atra ka keukayaan lagée nyoe?" Ipeugah, "Keukayaan lôn nyan hinan di Kota Medan bak Jalan Pulan Pulen, nyan hinan na apartemen lôn lhée boh. Óh lheueh nyan lôn ka lheueh lôn peugét meuseujid dua boh idéh. Óh lheueh nyan ilôn ka lheueh lôn mé gob jak umrah 120 droe. Óh lheueh nyan ilôn ka lheueh lôn mé ureuëng-ureuëng gasien untuk jak haji na 250 droe. Óh lheueh nyan ka lheueh lôn peugét rumoh-rumoh ureuëng gasien na 300 boh. Óh lheueh nyan ka lheueh lôn bantu rumoh-rumoh sakét, peralatan-peralatan gratis na 15 boh rumoh sakét." Itanyong lé ngon, "Peue atra nyang droe keuh harapkan sampai lagée nyan berbuat baik?" Iseuôt lé jih, "Lôn rindu that keuneuk tamong syeuruga." Seuteulah mandua ibubar, lheueh seumayang Maghrib, telepon ngon jih sidroe teuk nyang dimeusu sabe hana ipiôh-piôh. Imeusu telepon ngon jih bunoe nyang ka jak woe, ideungoe, "Halo, assalamualaikum." Dideungoe su cukôp jiôh, su hana jeulaih, su hana jeulaih putôh-putôh, ureuëng klik meunan, sikrek-krek sapeue. "Hai, peue atra lé hana kudeungoe, peue atra?" "Mak lôn." "Peue atra?" "Mak lôn." "Pakon mak droe?" "Mak lôn ka geutinggai lôn." "Ngon, teulat droe kuwoe. Teulat kawoe ngon eu. Teulat." "Mi! Eh ho u Arab jak mita syeuruga, Mi. 100 droe imé ureuëng eh ho u Arab. 500 boh rumoh ureuëng gasien ka ipeugét keupeue tujuan jak mita syeuruga. Tuwoe bahwa syeuruga eh pat iyup tapak mai." "Nyoe, Mi. Ha. Hoi. Nyoe. Le that rumoh ureuëng gasien nyang ka ipeugét. Le that ureuëng ka imé umrah. Le that ureuëng ka imé haji. Le that bantuan peralatan gratis untuk rumoh-rumoh sakét. Reuncana ngon atra nyan mandum ineuk tamong syeuruga. Tapi tuwoe bahwa syeuruga jih iyup tapak ma jih." Maka bék tuwoe teumi. Peulajaran nyang ka jipeurasa lé gob bék tarasakan lé geutanyoe. Nyang keujeuet syeuruga geutanyoe iyup tapak ma teuh. Mulod-mulod nyang lagèe nyoe neuseudeukah péng 10 ribèe sapo keu aneuk yatim, neuniet keu ureueng chik neuh. Apalagi watèe sigoe rhot boh u nyan 5-5 juta, beumalèe neuh cit meunyoe 10 ribèe. Beumalèe. Tameudoa bak Allah, "Ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, Nabi, ya Allah, beumeudong rezeki lôn, ya Allah, panen japri kali nyoe buleue, ya Allah, bola beuna panen 20 juta, ya Allah, lôn seudeukah keu aneuk yatim siribèe." Beumalèe geutanyoe mi. Beumalèe deungon Allah meunyoe lagèe nyan model. Beumalèe deungon ureueng chik teuh nyang geukeubah lampôh, geukeubah tanoh blang, meunyoe sithon sigoe buleuen mulod mantong 5 ribèe seudeukah. Malèe deungon ureueng chik teuh, beumalèe teuh. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, akhir jih adalah dari jameun kon, dari jameun kon. Endong dah. Dari jameun kon mi le that ureueng carông hinoe di peue ya? Ha? Meunasah blang. Dari jameun kon le that ureueng carông hinoe meunasah blang nyoe pat ka malam nyoe mi? Pat. Ho lam tanoh ka tatanom kan? Dari jameun kon le that ureueng-ureueng terhormat hinoe meunasah blang nyoe. Nyoe malam nyoe pat keu gobnyan. Ho lam tanoh ka tatanom. Dari jameun kon le that di gampông meunasah blang nyoe ureueng-ureueng nyang mulia, ureueng-ureueng nyang dipuja, ureueng-ureueng nyang dihormati. Nyoe malam nyoe pat keu gobnyan. Ho lam uteuen jih, iyup bak kayèe raya jih ka tasubèe. Mi, meunyoe udeb nyoe hanya untuk tapeusapat harta, uroe nyoe Karun pat. Karun, uroe nyoe malam nyoe pat. Meunyoe udeb nyoe hanya untuk tapeusapat pangkat, lôn beujeuet keu bendahara nyoe, bendahara jih, ketua PKK, beujeuet keu keuchik, beujeuet keu kepala dinas, beujeuet kepala bagian nyoe, kepala bagian jih, beujeuet keu kepala sikula pulan, kepala sikula puléh, mi. Ureueng nyang peusapat-sapat jabatan, mi, bunoe ka? Hana lé. Meunyoe udeb nyoe untuk taneuk peusapat jabatan mi kan Fir'aun pat, pat Fir'aun. Meunyoe udeb nyoe untuk taharap tanyoe beu peumulia, beu dihargai lé gob, Karun pat. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka beudeumi Allah lôn, beudeumi Allah lôn, tatem han tatem, tatheun han tatheun, tayo han tagayo, tagalak han tagalak, siap hana siap, beudeumi Allah lôn, ye. Beudeumi Allah lôn, nyoe Quran nyoe pat, beudeumi Allah lôn maté teuh. Beudeumi Allah lôn siap hana siap maté teuh mi. Maté teuh. Beudeumi Allah lôn maté teuh. Oleh karena maté teuh, beutaingat bahwa mantong na udeb óh lheueh maté nyoe, mantong na akhirat óh lheueh donya nyoe. Oleh karena mantong na udeb óh lheueh maté nyoe, mantong na akhirat óh lheueh donya nyoe, han meumada tapike mumpung donya mari geutanyoe pike donya. Soal akhirat, hideh di akhirat tapike. Han mada lagèe nyan, han mada. Mi, mi, teungoh neuh. Geulanteue mi, geulanteue. Geulanteue pucôk pisang itak. Geulanteue pucôk pineung itak. Geulanteue pucôk u itak. Peujeuet hana dhoe geutanyoe nyang hantom sujut bak tika musala icang lé geulanteue. Mandum nyan geutanyoe hanya cuma ta-ucapkan, "Alhamdulillah, ya Allah, mantong ingin neupreh lôn sadar. Alhamdulillah, ya Allah, geulanteue hana icang dhoe lôn. Kareuna droe mantong ingin neupreh lôn sadar. Mantong ingin neupreh lôn insaf. Mantong ingin neupreh lôn tobat." Banjir mi, óh watèe iék i banjir, geureupoh manok nyang imè, geureupoh iték nyang imè, kaméng-kaméng nyang banjir. Manok iték nyang imè keudéh u laôt. Pakon watèe banjir rumoh geutanyoe nyang hantom tasujut lam rumoh nyan, hana tika musala meusikèk lam rumoh nyan, bri gulong keudéh u laôt. Geutanyoe cuma bisa taucapkan, "Alhamdulillah, ya Allah, mantong ingin neupreh lôn sadar. Alhamdulillah, ya Allah, banjir kon rumoh lôn neugulong u laôt, karena mantong ingin neupreh lakoe lôn sadar. Mantong neupreh lôn sadar. Mantong neupreh aneuk lôn sadar." Alhamdulillah, mi. Ibu dan bapak kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, betapa indah. Betapa indah jika saat roh nyoe teubiet seiring dengan dhoe nyoe teungoh sujud bak tika musala. Betapa indah jika saat roh nyoe teubiet Izrail geukeureuja, mata nyoe teungoh tanonton, teungoh tabaca Al-Quran, babah nyoe teungoh tabaca Al-Quran, cukup indah. Cukup indah mi saat Izrail geurintak nyawöng, badan nyoe, pruet nyoe hana lé makanan dan minuman nyang hareuem nyoe. Betapa indah jika saat roh geutarek, ureuëng chik geutanyoe ka seumpat deungon ikhlas geupeumeu'ah segala keurusakan, segala keusalahan, segala keusilapan geutanyoe masa lalu. Tapi nyang sayang teumi kan, ureuëng chik geutanyoe seulalu leubeh awai geuwoe bak Allah dan hana seumpat geutanyoe geupeumeu'ah. Karena watée gobnyan sakratul maut, geutanyoe tajak keureuja i Lhokseumawe. Tanyoe tajak keureuja i Medan. Tanyoe tajak keureuja i Banda Aceh. Trok geutanyoe rumoh tika lheueh, siseumayang tinggai peutrön lam kubu. Pajan geupeumeu'ah geutanyoe? Ibu dan bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemarau panjang, angin topan, gempa bumi, gunung meletus, gelombang pasang, Allah selalu geutanyong bak geutanyoe, "Afala ta'qilun?" Hai hamba, hana kaseumiké? Banjir di Tangse, gempa di Geumpang, tsunami di Banda Aceh, tsunami di Nias, tsunami di Hindia, tsunami di peue saboh teuk, di Jepang. Allah geutanyong bak geutanyoe, "Nyan keuh nyan lôn, hai hamba, nyan keuh nyan lôn." Geupeuturi droe bak geutanyoe meulalu peristiwa-peristiwa nyan, maka beutaturi Allah dengan segala kemampuan dan peristiwa-peristiwa yang Allah peuturi droe bak geutanyoe. Geupeugah lé Nabi, "Seucerdas-cerdas umat lôn adalah nyang paleng le diingat maté." Nyang paleng le ingat maté nyan keuh nyan umat lôn nyang paleng cerdas. Nyan keuh nyan nyang paleng cerdas. Carông teuh peulaén. Ileumé trok ileumé astronot jeuet teuh. Trok bak cara raket bom jeuet teuh. Tapi keu maté hantom teuingat teuh. Nyan umat lôn nyang paleng dungu, paleng bebal, paleng ngut, teungut. Nyan meunan peugah Nabi. Nyang paleng cerdas soe? Umat lôn nyang paleng le diingat maté nyoe. Susah memang lam donya nyoe, susah. Gob na Honda, geutanyoe hana Honda, susah. Gob na moto, geutanyoe hana moto, susah. Susah. Hana péng, susah. Rumoh brok, susah. Bintéh rumoh ruhueng, susah. Takot itamong pancuri. Bubông ruhueng, susah. Óh watée tamagun bak dapu kana ruhueng paih teuntang beulangöng meutamah kuah, susah. Susah. Tapi susah-susah inoe lam donya nyoe mi, hana moto, jeuet tapinjam. Hana ibi pinjam, jeuet tasewa. Hana ibi sewa, jeuet tabloe kredit bacut-bacut. Mandum na cara. Hai takredit, tanumpang bak moto gob. Hantom nyoe tanumpang bak moto gob, hana ulah pula pitan breueh pih hana. Jeuet tajak mutang bak tetangga. Tetangga hana ibi mutang, tajak mita seudeukah. Malée teuh tamita seudeukah, padub thon? Padub thon? Malée teuh tamita seudeukah, padub thon malée teuh? Nyoe meusti dit na umu nyan. Ha, nek, oh, ka, nek Limah, dit na umu. Meunyoe dit na umu 60, kan 3 thon teuk sagai. Neupeutheun malée nyang mita seudeukah yue deh. Kan 3 thon sagai malée. Tapi hideh di akhirat sinoe, akan na kah ureuëng nyang tem peurental syeuruga keu tanyoe? Ha? Na mi di akhirat ureuëng ipeurental syeuruga keu geutanyoe, iteubiet jih tamong lam neuraka na. Akan na kah di akhirat ureuëng ibi pinjam syeuruga jih keu geutanyoe, tanyoe tak tamong neuraka na, nyang tamong syeuruga jih na. Hideh singoh na ureuëng tak lakée, hai. Ka seudeukah pahala beu keu lôn. 15 ôn teuk han sép untuk tamong syeuruga. Ka seudeukah pahala kah beu. Na mi? Hana. Bèk ilèe bak gob mi eu. Yauma yafirrul mar'u min akhih. Pada hari itu larilah semua orang daripada saudaranya. Adoe han tem peureumeun aduen, aduen han tem peureumeun adoe. Wa ummihi wa abih, pada hari itu larilah semua orang daripada mama dan papanya. Aneuk han item peureumeun yah. Yah han item peureumeun aneuk. Peurumoh han item peureumeun lakoe. Lakoe han item peureumeun peurumoh. Meurumpok bak jalan dua nyoe. Droeneuh teungoh neujak keudeh lam syeuruga meuseujid jih. Lakoe droeneuh teungoh geujak dari neuraka, dari jalan jih keudeh lam neuraka. Meurumpok bak jalan. Eh, droeneuh goe yah? Oh, lôn. Di droeneuh ho yah? Di lôn lam syeuruga. Gata ma ho? Di lôn lam neuraka yah. Mampu tapreh ngon tajak jih? Meunan kira-kira jih mi. Meunan kira-kira jih. Meunyoe hinoe watèe peugah seuhidup seumati. Watèe ka mati rupa jih hana mi. Di droeneuh ho? Di lôn lam neuraka yah. Mampu tapreh lom ngon tajak jih deh? Nyan ban pertanyaan, nyan ban pernyataan mi. Maka mi tapeusiap keudroe untuk tamaté. Tapeusiap keudroe untuk tamaté. Untuk maté beugöt, taudép harus beugöt mi barô na maté göt. Untuk maté teuh beugöt, udép harus beugöt. Meungon na udép göt, mata teuh beugöt. Mata takalon nyang göt-göt. Geulinyueng tadeungoe nyang göt-göt. Babah tapeugah nyang göt-göt. Bèk gadôh tameuupat keu gob. Até taingat nyang göt-göt. Jaroe tacok tajok nyang göt. Aki tajak tawoe bak teumpat göt. Watèe udép ka göt, barô na maté göt. Maka hai mi meunyoe na reuncana maté beugöt, peurbaiki udép nyoe beugöt. Meungon udép nyoe beugöt, mata bèk lé neukalon nyang hana göt. Geulinyueng bèk lé neudeungoe nyang hana göt. Jaroe bèk lé neucok neujok nyang hana göt. Aki bèk lé neujak bak teumpat nyang hana göt. Barô na udép geutanyoe göt. Barô na maté geutanyoe juga göt. Ibu dan Bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ketika geutanyoe mi kan dibungkôh dalam pakaian putéh nyang teubalot teuikat bak aki, teuikat bak keuieng, teuikat bak ulèe nyan, ipeutreun keudeh lam tanoh, trok imé jeunazah geutanyoe keudeh bak binéh kuburan, ikheun lé kuburan lhèe boh peukara. Ikheun lé kuburan bak jeunazah geutanyoe, jeunazah eu. Ana Baitul Wahdah, lôn nyoe rumoh terakhir. Ana Baitud Dudi, lôn nyoe rumoh ulat. Ana Baitul Haya, lôn nyoe rumoh uleue. Wa ma ajjartani, peue nyang ka lheueh gata peusiap untuk tatamong keunoe lam pruet lôn jeunazah eu? Hana jawaban watèe nyan, hana jawaban. Hanya pernyataan kubu yang terus diulang-ulangi dalam kondisi geutanyoe meubalot ngon kafan nyan. Icok geutanyoe imat lé syara, aneuk miwa peurumoh cucoe abang lakoe na aduen malek, icok sadok, su punai kheun icok catok, icok bangki dirôn tanoh, tanoh beudôh Teungku Imum biawo deungon geutanom. Teungku Imum wa ka tinggai sidroe dalam kurun, ka tinggai tanoh blang. Leumo keubiri, tinggai isteri nyang cantik rupa, tinggai lampôh, hase lôn palo, tinggai video ngon parabola. Hana nyang akan tamé keudeh. Hana nyang akan tamé keudeh, mandum akan tinggai inoe donya nyoe. Mi neupeusiap droe keu maté mi. Mi neupeugöt droe supaya udép meungon göt, watèe tamaté meungon göt mi. Meunyeusal neuh mi, beumeunyeusal neuh. Beumeunyeusal neuh di saat nyoe na aneuk neuh tujoh nyang na raya pruet ubé-bé raya, ulèe ubé-bé raya, empeuen ubé-bé raya, tapi jisujut bak tika musala hantom, beumeunyeusal neuh. Na meunyeusal neuh? Hah? Mi, na yo neuh, na aneuk neuh tujoh, ulèe ubé-bé raya ka, pruet pih ubé-bé raya, watèe iwoe panyöng empeuen pih ubé-bé raya, dua-dua boh pingan sapo, tapi hantom taeu sujut bak tika musala meusigoe pih, na yo neuh. Ya beumeunyeusal neuh meunyoe na aneuk nyang lagèe-lagèe nyan. Maka supaya aneuk neuh meungeut gèt, neupeugèt droeneuh sibagai ma. Supaya droeneuh beugèt, aneuk neuh keumudian barô akan gèt. Ibu dan bapak yang dirahmati Allah, akhir jih, segala nyang geutanyoe peubuet nyang tatuju hana lhèe meujual. Nyang tapeubuet lam donya nyoe, tateubiet beungoh, tawoe cot uroe, tateubiet cot uroe, tawoe seupôt, tateubiet seupôt, tawoe beungoh. Geutanyoe meuputa-puta bak-bak sot mi singoh beungoh lom. Cot uroe seupôt beungoh lom. Cot uroe beungoh, cot uroe seupôt beungoh lom. Cot beungoh, cot uroe seupôt beungoh lom. Meuputa-puta bak-bak sot 40 thon, 50 thon nyang ka lalu, ka peue teuma nyang tapreh nyoe. Taneuk preh moto, taneuk jak keudeh u Blang Padang Banda Aceh. Kon, tapreh maté, taneuk jak u Blang Padang Mahsyar. Keudeh taneuk beurangkat nyoe. Hinoe donya kulkas ka na di sapo-sapo. Hinoe donya kipah angén di rumoh kadang trok meulimong boh sapo, limong boh kama, limong boh kipah angén. Di saat geutanyoe peureulèe ié dingin, tamaju keudeh bak kulkas. Di saat geutanyoe peureulèe angén seugar, tamaju keudeh bak kipah angén. Mi, neuraka leubeh seuuem mi. Neuraka cukôp brat seuuem mi. Hideh tapeureulèe kulkas, hideh tapeureulèe kipah angén. Ka na kulkas ngon kipah angén untuk tamè keudeh? Gohlom na, tapeusiap keudroe deungon kipah angén ngon kulkas nyan untuk tatijik keudeh. Tapeusiap keudroe, gob han tem jak jaga kulkas keu geutanyoe. Ibu dan bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Maka deungon bantuan Allah, seumoga beugeubri taufik dan hidayah, beugeupiléh geutanyoe tanyoe-tanyoe nyang ka tacintai Nabi lewat peurayaan nyoe, beugeubri taufik geutanyoe beurôh geupiléh dalam hamba-hamba nyang geukasihi dan geulindu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Ya Allah, dengan sepenuh perasaan dan pengharapan, dengan segala kerendahan dan kelemahan, di malam Maulid ini kami munajat kepada-Mu, ya Allah. Sebagai hamba kami tengah mengalami kesulitan, hambatan, rintangan, halangan dan kemalangan. Berikan kami kesabaran menghadapinya, berikan kami kemampuan mengatasinya, satukan hati kami, satukan langkah kami, selamatkan kami dari perpecahan. Jadikan hari esok kami lebih baik dari hari sekarang, wujudkan kami dalam jangka pendek dan panjang mampu mencapai ideal yang Engkau terapkan di dalam Al-Quran, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, neupeumurah rezeki kamoe, neupeumurah rezeki nyang haleue, neupeujôh hareuem ngon riba. Ya Allah, neupeugét kubu ureueng syik kamoe dari kubu syeuruga, bèk neupeujeuet dari lubang neuraka, beuluwah kubu lampu buhu sampoe akhé masa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu dan bapak yang dirahmati